Exodus bung 11. Mosi in piang masa sih ding a puang. Huan Toupan Mosi kiangah, Pharaoh tung leh Aigupta gam tungah gawtna khat ka tun lai ding. Huai khit chiangin hiai apan a hon paisak ding hi. A hon paisak chiangin hon hawlkhe siang sipsep ding hi. Tuin mite zakin thu gen inla, pasal chihin a inveng kiangah ngen hen, numei chihin a inveng kiangah dangka suang mantamte leh dangkaeng suang mantamte ngen hen, a chi hi. Toupan Aiguptate mitmuhin mite deihsakna a pia ahi. Huailouin Aigupta gamah Pharaoh sikhate mitmuh leh mite mitmuhin Mosi a thupi mahmah hi. Mosi in, Hiai bangin Toupan a chi, zan kim chiangin Aigupta gam sung teng ka tawnsuak ding hi. Aigupta gama piang masa tengteng, a laltutphah a tu Pharaoh tapa upapen apan buhheka om sikhanu ta masapen leh ganta piang masa tengteng a si ding uhi. Aigupta gam pumpi ah kahna thupitaka om dinga, huchibang om ngei nailou, huchibang om ngei nawnlou ding. Himahleh Israel suante lakah kuamah siatna dingin, mi hiam, ganta hiam siatna dingin, uiin a lei a tangsak kei dinga, Toupan Aiguptate leh Israel a khentuam dan na thei ding uhi. Huai hun chiangin ka kiangah na milian tengteng a hong paisuk ding ua, a hong kun ding ua, nang hon zui mi tengteng toh paikhia in, paikhia un, a hong chi ding uh. Huai khit chiangin ka paikhe ding, chiin hehtakin Pharaoh apan Mosi a paikhia hi. Huan Toupan Mosi kiangah, Ka thillamdangte Aigupta gama a punna dingin Pharaoh in hon ngaikhia kei ding, a chi hi. Mosi leh Aron in Pharaoh maah huai thillamdang tengteng a hihta ua, Toupan Pharaoh lungtang a khauhsaka, gam akipan Israel suante a paisak nuam tuan kei hi.